Hello guys and welcome to my YouTube channel and kumríksudung appíng Mising réngamém, ngo Gita Pegu Official YouTube channel sokki. Silo mane nolum ngom college uniform génam sém kanggela médupé, kapila video bonai duji émna. Mane ngo silo video ngo bonai namdé hoise nolu thumbnail ém kala kindungai bopé, ngokké akédé ngom dekko tatla dungai ngok viewers kídídé. Dekko views kamanggom sin mane ngok duno kídídé ngom aké tatla dungai, ngok dolung okolo nodokké ngok college to gídang émna, longku mane ngo ekta video ko bika, ngo lodé mane college lokké video ngém bidak kintu, émumpé college gínamém bimang, ngoluk program até até idongém ngo college lokké bidak. To silo mane ngo college lok video dém ajjoko bipé émna médung sémpé je ngok dolung, Jonai Rakut Kemere, ngokké okai dokké mane, Jonai town dokké ngoluk dolung hop dugang kokulo, 48 minute ko lagidak, odokké mane alidé aimala édémpé lagidak bona. To ngo kapé college ém gídakji nolum ngo silo ajjoko dekai bipé émna médung, ngok doludé hémpé idak, kato réngama. Sé mane Bhattarun fishery ko dung, odokké sé alidé hémpé idak bona, mane alidé bojeko kabo gammang. To ngoluk ajjo dodobo mane sé ali sém motagai, émpila aimapé dungkubo duktíla. Odokké sémyahin aru aima yané ali lok ngolu dukla gídak college ém, ngolu sokké olo 9:15 dokké class dudak, ngolu sokké 7ta, 7:30 robo gílen padak, gari édémpé jahata pamang, gari toya bekdak dekkopé. To émpila ngo silo video sém bonai dubona, odokké appíngé video sém skip mapé kala dupolai, mane ngok dolu sé kapé idakji ngo ajjoko dekai biye, ngo college gíkolo kapé kosto dakji, odokké gari pangkolo aipé kosto dak, odokké ali aimang édém ajjoko ngo dekai biye, appíngé video sém skip mapé kala dupolai, odokké gari é upango ali so toya lungai, odokké gari ílé dukdobo, mane auto lo sai lagiye bona, to odokké appíng kapolai, ílé auto lo dukdobo, odokké ngo léngkan bipé aru supak dungnam dém sin kamoye, odokké. Odokké supak sé main ali doko gídakbo, mane main road doko sé bona. Odokké mane dukla, dukla, dukla supak mane ngolu main bojar sopé pítakbo, gísanan nambo dopé gísadak ngokké ajon usa bí. Odokké mane supak ngoni sokké gísadak pun. Odokké usa, hai. Mask damai kuli daman. Anjida. Mane podong aipé odung émpila, mane hop pítonam sikro yangkang. Odokké mane olokké gílendak do, podong omang émpi sati émsin bomtomang. Sob gípítonam podong odung, odokké sikro ansing ansing solere bagam kabo. Odokké supak mane ngolu college top gísadak bona, college top gísang gíla ajjoko dekai biye college top. Oke ngo mane ngom lusuka, ngo ko college top gídanam na koi ayab lubi tama. Ngo sé akédé kindung epé uniform sém kala. Ngo Jonai Girls College to gídak, odokké supak anyi pagai BA fourth sem do gíladung, kintu department ngoni kangmang. Odokké ngoni supak gípodak bona, ngoni ajoné dolung olokké anyi pak gídak. Dekko dung ajoné silo émpigel gítomang. Podong odak form fill up solila dung, supak form fill up dém fill up gela aké gímabo. Mane okoi dak je émpila nai usa. Odokké silo fill up gel gímabo. Buin silo fill up gel gímabo na. Anpo tengor na. Tengor ma. Poisang gama émpila na. Mane ei up down na poisang dé, mane longo do up down dé 40 toka ko poridak. To émpil poisa dém hina na abu dé okolok pabi ge nei lodém 40 toka 40. Kané kolok ko paman kadu nei. Kaman lokké kamang, ngolu opané tani ngolu ajjoko méngkin supaye. Kapé soli péna maji ajjo kinsupaye, college ko gígela class ko langgel gípaye ku. Dhemejali tom nohobo na mosuda kintu yamporo pa aila dupé mulo aidu bona. To odokké supak dekko dura hokken gísa panama. Podongo pé mulo dukla dukla gípaye. Odokké majot dokké Mane tomtom ko bomna gípai Podong babu achuk bommílo. Sati ém sin bomtoma. Odokké ngo supak gípopé college topé gíyangge:la léngkan biyéku aru léngkan pénamém dékko. Odokké supak anyipé gípolai. Sé odokké ngoluk college gíyanané dé, odokké sé dukan anyo ekta ngo kodung mane mixture dukan. Ngolu né ngo mixture do lagi ru ragoi. Odokké sé mane ngoluk college sé bona. Ajjoko akkem dekhai video ko ngo. Mane lodém lodém decoration angul lo daku ngoluk college sé. Sé odokké mane ngoluk agotké langko gana. Supak ngoluk angup change takku, odokké sé senior é, odokké sé junior é. Odokké junior é bona, odokké ngolu supak field lo pohin gíkol kapoyé. Odokké talé sé class mí ladu bonam pida. Odokké sé bona field. Ajjoko mane letra ngamna room mo bon mato. Podong la. Odokké sé talé to ajjoko gísapopai, ngolukké dé tílíbo, Usa bulukké dé tílí. Pak talé to gísapoyé. Let's go. Tono. Sé, Usa bulukké class laru. Sé odokké mane office kídí dé bona, kekon kesa kídí dé. Odokké sé common room dé du. Bírmé. Aidun appíngé. Odokké sé mane common room dé bona, sé ngoluk girls common. Yirang man. Sé odokké Rumi bé, baideu. Ajjoko léngkan subo pagé. Odokké ngo supak gílen dakkubo, télé talé tém dekhai latoma, mane class lala dungai. Émpila class langko room ara dopé gíya latoma, émpila talé tém dekhai latoma. To supak ngolu gílen gekla, mixture ajjoko dopoyék. Ei Usa, mixture dopoyék ya no. Séko dopoyén, poisang séko du. Ngogong kolok sé bul dada anpoma soitan kídí hé. Kaman. Poisang kama, anda gomsin mane, to doboy na, appíngé milai na kintu atorong dobo mana dé. Poisang kanam na moy. Are, are. Soitan. Soitan ma. Soitan anda nika. Ngolu supak gílen dakku, odokké mixture ko dopoyéku. Let's go. Sé kato mixture dé aikabo, bonai motakbo, odokké sé baideu bu do. Odokké sé, odokké Usa bu. Ekbar ko dokan ko dokap dodang, ngo dokin ma bidun na. Odémpé dodang. Noka. Dungmule ngo dolama bo kaman bulu duk dopé bonai motak ngo dolama dopé na. Isor biddu bo dobe giye bo, dobo. So, bojar ajjoko igela ngolu gídakkubo, mane, podo dola mane video ending dém langap latoma, émpil gídakkubo sé, kato ngoluk Jonai bojar hémé ajjoko kalik tom lage. Okay, gíyékubo na, mane podo dola ending dém lalatoma, guys, maniyo, bye bye.